Greek letters have names. Each name begins with the sound the letter represents. For example, alpha is the name of the letter. The beginning sound of the name is A, and that is the sound the letter represents. Alpha, A. Vita, V, not B. Gamma, G, a continuous G sound. Gamma sounds like Y in yes before E and E sounds. Delta, the, not D. Epsilon, E. Zeta, Z. Eta, E. Theta, TH, th. Iota or iota, E, the same as eta, E. Kappa, a dry K sound. Lambda, L. Mi, M. Ni, N. Xi, a double sound, KS, X. Omicron, O, not O, but a straight O sound. P, a dry P sound. Rho, a trill, R. Sigma, S. Taf, a dry T sound. Epsilon, the same E as eta and iota E. Phi, F. He. The closest to this sound in English is the letter H in he. Psi, a double sound, PS. Omega, O, exactly the same as Omicron, O. Alpha, A. Vita, V. Gamma, G. Delta, th. Epsilon, E. Zeta, Z. Eta, E. Theta, TH, th. Iota, E. Kappa, K. Lambda, L. Mi, M. Ni, N. Xi, X. Omicron, O. P, P. Rho, R. Sigma, S. Taf, T. Epsilon, E. Phi, F. He, Psi, PS. Omega, O. Raise the syllable with the accent mark to a higher pitch. Omicron epsilon is always pronounced as the U in U. It is important that you pronounce every syllable distinctly. Number 1, Διότι, Kyrios, Ichthys, Adelphos. 2, Iisus, 2 E sounds. Iisus, Christos, Psalmos, Anthropos. 3, Zoe, Phos, Vios,
αγάπη. 4. Θεός, θέλημα, σάρξ, ουρανός. 5. Λόγος, αληθώς, χάρις, θυγάτηρ. Again. Διότι, Κύριος, ηχθείς, αδελφός, Ιησούς, Χριστός, ψαλμός, άνθρωπος, ζωή, φως, βίος, αγάπη, Θεός, θέλημα, σάρξ, ουρανός, λόγος, αληθώς, χάρις, θυγάτηρ. Voiced and voiceless consonants. The voiced consonants are β, γ, δέλτα, ζ, λάμδα, μι, νι, ρο. The voiceless consonants are θ, κ, ξ, π, σίγμα, ταφ, φ, χ, ψ. Voiced voiceless pairs. Β, φ, β, φ, γ, χ, γ, χ, δέλτα, θ, δ, θ, ζ, σίγμα, ζ, σ. Pronounce the letters mi, p together, mb, as in symbol. Pronounce the letters ni, taf together, nd, as in end. Pronounce sigma like a zeta, z, sound before voice consonants. Pronounce gamma like a y in yes or yield. Pronounce double gamma or gamma kappa ng, as in English. Number 1. A, e, o, u. 2. Ae, ai, ao, eo, o, ia, ie, iu. 3. Vio, vea, evi, avo, vie, ovo, ivo, ovu. 4. Ago, yi, angali, συναγωγή, Αγίου, εγώ, λόγου, εγγύς. 5. Διά, διό, ιδίου, δύο, δίδο, ιδού, άδεις, οδού. 6. Ζωή, ζυγός, ζάω, γνωρίζω, ζυγού, ζώων, ζών, ζώνη. Notice in number 4, gamma is a y sound before e. Yi. Likewise, συναγωγή. Also, Αγίου. In number 4, gamma kappa is ng, angali. And double gamma is again ng, engis. Let's continue. 7. Theon, Theo, Theou, Theos. Athou, Atho, Atheos, Ethnos. 8. Allos, Lego, Lithu, Valo, Leo, Logon, Oligon, Gali. 9. Μαθητής, μετά.
ημών, ημών, μέχρι, εμού, μέλο, ομού, τεν, ένα, νέος, μνήμη, έμαθεν, γνώμη, νόμος, γόνι, μένο, 11, δόξα, ξηρών, ξένος, έξω, όξος, ξύλων, σάρξ, άξιος, 12, όπου, πόλης, λάμπο, πίθον, πλήθος, πλούτος, πίνο, πάλιν. In number 12, lambo has a mb sound. Mi, pi, mb, lambo. 13. Reo, peri, praxis, rima, ραβή, ουρανού, ρίζα, πρώτη, 14, Σίμων, σκοτία, κόσμος, σοφία, αστήρ, στίγμα, εσμέν, σώμα, 15, φως, φόβος, αφίεμεν, φλόξ, φθόγκος, φωτίζω, office, φύσης, 16, Χριστός, χάρις, χρόνος, Πάσχο, σχήμα, ηχθείς, Πάσχα, χολός, 17, οψάριον, διψάω, ψυχή, ψαλμός, όφθη, ψάλο, ψωμίον, οδή, 18, β, γάμα, δέλτα, ζήτα, ήτα, θήτα, κάπα, λάμδα. In number 14, sigma mi sounds like zm, esmen. Can you find another zm sound on line 14? The third one, cosmos, cosmos, zm. A bit more, 19, mi, ni, xi, pi, ro, sigma, taf, isaf, 20, ypsilon, epsilon, ypsilon, ύψος, έχω, ουχή, χείρα, αρχή, 21, γόνι, εγένετο, καγό, γη, φύ, χ, ψ, ωμέγα, 22, γράφω, γέγραφα, σωτήρ, κήρυξ, άπαξ, άρχον, έξοδος, 23, χθες, χρέος, ματθίας, φίλος, αδελφός, φιλαδελφία, πρωία, 24, Κύριος, ο Κύριος, Κύριε ελέησον, Ιησούς Χριστός, 25, ο λόγος του Κυρίου Ιησού Χριστού. Again, ο λόγος του Κυρίου Ιησού Χριστού. Digraphs, part 1, number 1, epsilon iota, omicron iota, ypsilon iota, sound E. Pronounce them the same way as eta, iota, ypsilon, E. Number 2, alpha iota, is
as in said, the same as epsilon, e. And number 3, omicron ypsilon is always pronounced u as in you. Let's practice these digraphs. Number 1, is, και, ούτως, τι ούτως, είδα, Κυρίου, 2, λύει, ανοίγει, Υιός, εκείνου, είναι, αιωνίου, 3, τες, ουδέ, ιη, ουρανής, έρο, μείζον, 4, παιδεία, πολύ, φαίνει, λύομαι, λούομαι, θείου, 5, ίσταμε, Ιησούς, έσομαι, πεινάω, ημείς, 6, λύουσι, πιέω, ποιείς, τούτης, Ρωμαίης, Ιούδας, 7, Αγίης, ουδείς, βασιλεία, αίμα, εξουσίε, κοινωνία, 8, ιερού, χέρι, πλοίον, τιούτον, αρχαίοι. The ypsilon of digraphs alpha ypsilon, epsilon ypsilon, eta ypsilon becomes a v sound before voiced consonants and vowels, or an f sound before voiceless consonants or at the end of words. V, f. So, Alpha ypsilon is either av or af, depending on what follows. Epsilon ypsilon, ev or f. Eta ypsilon, eve or if. Let's practice number 1. Avrion, Pavlos, αυτός, ευθύς, δεύτε, 2, βασιλεύ, πνεύμα, έπαυσεν, ευλογέω, ταύτης, 3, ελάβνω, αυξάνω, ζεύγος, ευλόγη, θαύμα, 4, πιστεύω, ευδόκησα, Ισάφ, Σάβλος, ευχή, 5, προσευχή, σε αυτόν, Παρασκευή, προσήφξατο, again, προσήφξατο, ταφ, 6, σκεύος, αυτής, πάβο, καυχάομαι, Evangelion. Some final tips. Ignore breath marks. They're not pronounced. When you see a diaeresis symbol, separate the two vowels as in English, naive. For example, Romeos, but Romaisti, alpha iota e or alpha iota ai. Next, αυτός, but praís, alpha ypsilon af, alpha ypsilon ai, Moisis. Every Greek word is accented on only one syllable. A word may lose its accent to a previous word
For example, onoma and su are pronounced onomasu. Onoma, onomasu. And finally, pronounce every syllable distinctly. We will read the Lord's Prayer slowly and then at regular speed. Remember that sigma before voiced consonants becomes a zeta sound. Ni, taf are pronounced nd. This is true also, though optionally, at word juncture. Pater imon o endis uranis agiasthito to onomasu eltheto η βασιλεία σου γεννηθήτω το θέλημά σου ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων δώσ' ημίν σήμερον και άφες ημίν τα οφειλήματα ημών, ως και ημείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών. Και μη εις ενέγγις ημάς εις πειρασμόν, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού, ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα εις τους αιώνας. Αμήν. Πάτερ ημών ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων δώσ' ημίν σήμερον και άφες ημίν τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών. Και μη εις ενέγγις ημάς εις πειρασμόν, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού, ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα εις τους αιώνας. Αμήν.